Хицауады Сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз фембӕлд Рахизфарсы районы бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттимӕ. Дзырдтой районы ахсджиагдӕр фарстатыл. Бӕрнон кусджытӕ се ргом аздӕхтой нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ бынӕттон хицауад куыд ӕххӕст кӕны, уымӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйы фӕлгӕты районы хъӕуты ӕмӕ Беслӕны аразынц ног бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ, амбулаторитӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн культурӕ ӕмӕ спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны 13 ног объекты. Ӕнтыстджынӕй районы ӕххӕст кӕнынц «Формирование комфортной городской среды» федералон проект дӕр. Правобережный район продолжает участвовать в программе формирования городской среды. В рамках этой программы проведен ремонт аллеи Мефозиева. В августе месяце работы будут завершены. Немаловажное значение имеет благоустройство сельских территорий. Так, в 2020 году было произведено благоустройство тротуаров в Новом Батаку, Малаге, Ольгинское, устройство уличного освещения, создание зоны отдыха сквера в селе Ницелы. Ӕмбырды дзырдтой цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады риссагдӕр фарстатыл. Бирӕ азты нуазыны донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ уыд Брут, Ног Бӕтӕхъо, Хуымӕллӕг, Заманхъул, Раздзог, Цӕлыкк ӕмӕ Зилгӕйы хъӕуты. Паддзахадон программӕты фӕлгӕты объекты арӕзтадмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом здахын, фӕнысан кодта премьер. Абоны бонмӕ уал Рахизфарсы районы цалцӕггонд цӕуынц ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ 18 спортивон залы. Ӕппӕт объекттӕ дӕр хъуамӕ цӕттӕ уой ног ахуыры азы райдианмӕ. По нацпроектам мы должны не только создать условия для занятий физической культурой и спортом, но и сделать так, чтобы жители этих небольших населенных пунктов уже в вечернее время могли приходить в спортзалы и заниматься спортом. Вот. И в этой части необходимо Минобру совместно с главами АМС, с главами сельских поселений эту ситуацию сделать так, чтобы в процессе использования спортзалов жителями не ломалось оборудование, чтобы была чистота. Вот эти моменты этические нужно отработать.